mo nyinaa mote Twi. Aha, nti Nana abɛyɛ a maba na wabɛkyia me. Mo nso, sɛ mobɛkyia Nana amanne kwan so. Sɛ moba na sɛ Nana te hɔ deɛ, anka mokyia pɛ na Nana ama wama mo akwaaba. Ɔno nso adi kan ama mo akwaaba, nti na ɛsɛ mo. Maye na nyam. Manase. Agoo, me panin. Nana kɛɛ. Manase. Nea enti a wɔse wɔmmɔ Bɔmaa no, ase nyinaa ne sɛ, ɛha ɛyɛ ahemfie. Ɛna moaba Nana nkyɛn. Wagye mo awoɔ atum. Nea mobaeɛ a moyɛ nyinaa, motwitwa nyinaa, onim pefee sɛ mokɔ a, Maame Peggy, mode bɛkɔ akɔkyerɛ no, anaa mobɛsane ama no, na wahu adwuma a ɔno no amma ha koraa a mobaeɛ, nea moreyɛ wɔ ne din mu de ama no. Na ɔrema wɔabɔ saa Bɔmaa yi de ada mo ase, de ama maame no nso, Maame Peggy, ayekoo ne mo no yɔ. Ɛsɛ ɔda n'ase wie pɛ, na ɛsɛ ɔne no nni biribiara yɛ bio. Na mmom ɔma no mo no yɔ deɛ a, abere biara biribi wɔ hɔ a obɛtumi aboa, na abere biara wama no mo no yɔ. Enti nananom, ɛne mpanyin, abusua, ɔman, yɛn nyinaa yɛ sɛmpa o. Ei, bɛ, abɛŋa esɛɛ. Fakyɛ wei mu. Madam Peggy. Madam Peggy. Sorry. People of this community, environment, et cetera. Ni etsɔ kɛ Fadɔŋ, La bitsɛ we yɛ Korle Woko. Kofi La bi we yɛ Korle Woko. Afewa nɛ. Maŋbii fɛɛ, miida nyɛ shi. Miida Madam Peggy shi. Miida kɛ ewɔŋtsɛ fɛɛ shi. Akɛ, minu nɔ ni minu. Eji maŋbii fɛɛ nu. Ni La gbɔ ni mina wɔ kɛ nibii wɔ. Minyɛ gbɛ nɔ ni mina Madam Peggy video yɛ he ko. Mikɛɛ, oh, mami nɛɛ, ni atsɛ lɛ mli, atsɛɔ mami Oyo. Wɔ fɛɛ wɔjɛ Ga, bɛ mabi eshishi. Ni mitee ni mijo foi ni miyatutu lɛ kɛya fo. Akɛ onu nɔ ni onu nɛɛ, ehiii aha mi, ehiii aha gbɔmɔtso lɛ, ehiii aha maŋbii fɛɛ. Anɔkwale, Madam Peggy, ele mi awawa tu. Ni ekɛɛ oo, ebɛ kɛ mibaaba ni mibakwɛ mikrowa, kɛ nu ni minu, ekɛ mi bakwɛ mikrowa fɛɛ. Ni ebakwɛ